6 6 5 5 5 5 5 5 6 6 7 7 8 10 10 10 10 10 10 10 10 11 11 11 12 12 13 14 16 18 20 12 12 13 15 15 20 15 21 21 20 23 22 22 23 24 24 25 26 26 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti